little space is probably best for us right now. You stay as long as you want. You know, appreciate you. I got you. My house is your house. Come on. You like honey? 'Cause I put that shit on everything. You ever have fried honey? We gotta. Okay, so lowa ibingumuntu ebezama undithengisela i-USB cable, so bendimxelela uba no, ndinayo. Then after ndibeke izinto zam ke ngoku, ndiye ndahamba ndayothenga amanzi e-shop because bendingenawo amanzi for endleleni. Yeah, ibhegi yam ibiyeyokuqala because ndifike early birds. Anyway, ndaza kule shop ndazozithengela ibhotile yamanzi. Yeah. Yaqala ke ngoku ibhasi uhamba, saphuma e-town, ibingekagcwali, so siye sahamba saqala eBellville sayothatha abanye abantu abalinde phaa ibhasi. And ndiyavuya ndiye ndaza apha eCape Town. Well, netikiti lam belisithi ibhasi ndizayikhwelela eCape Town. I like that because that meant ndizawufumana esi situlo ndisifunayo. And yeah, ndiye ndahlala phambili because andikuthandi uhlala e-back, uba ngase ndihlale ngaphambili. So yeah, besisiya eBellville ke apha. Behind le facial expression yam uyibona apha ke sana, ndithe ngondiyothenga amanzi ndaqonda uba mandisose ndifilmishe laa part ubusoyibonile laa ndawo ibhalwe long distance buses. So ndithi xa ndiya kuyo before ndiyothenga amanzi, lo bhuti uyandibiza. Andimjongi ke mna ke ebusweni umntu xa ndibhizi yile nto ndibhiziyo, and ndiyazazi izikem zaseKapa zokukhuthuzwa yonke laa nto. So lo bhuti ukhubona umntu ezocela uncedo kuwe, umva uba u-desperate, ebesenza loo nto. He was giving those vibes uba ndi-desperate, khandincedisise. So mna first thing khandimjonge emehlweni, second thing khandimhoye, bendibhizi ndihamba ndisenza le nto ndiyenzayo. Sisicela undincede torho, ndathi ngondijonge kude sicela, ndathi andizokwazi ukunceda bhuti. Gqiba wathi hayibo, wazela phi, utsho njani uba uzundinceda kodwa okandifumana noba ndithini. Andamhoya still, ndafilmisha le nto bendiyifilmisha. So gqiba wathi uthe xa esondela kum ndabe sendigqiba nam ufilmisha, wathi sisi ndicela undinceda, awunakhapiteki apha. Ndayiqonda uba ufuna undiskema lo, uba mna ndibe si-statistics abantu abaskenyiweyo. I mean, ngubani ongayaziyo le nto kaCapitec uba ziskem. So ndabe ndathi apha bhuti andinayo iCapitec, ndagqitha. So please ube careful xa usiya phaa ezibhasini, xa use-CBD nje in general. Umntu ocela uncedo ngento kaCapitec, please umgqithe ube ngathi awumboni, ungamjongi nasemehlweni futhi. Zinintsi izinto endizivayo ngaba bantu. So anyway, ya, ndisindile ke kuloo nto. If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing. Molweni. So kwenzekile uba upart 2 wale video udelete-ke. So le part eniyibonayo ngoku xa kusekuseni, basically ipart eningayibonanga kungoku ndiya etoneleni. Siye saligqobhoza itonela and then yahamba ibhasi yayofika eLaingsburg. I also showed you a part where I went to the bathrooms eLaingsburg ebusuku naseBeaufort West. That also got deleted, so I'm so sorry. So leyo ibonayo ipart kuxa ke ngoku kusekuseni si-approacha iQueenstown. So yeah, bendikhathazeke kakhulu, but ke yintoni enoba sayenza, seyideletekile. So yeah, ndim ke lo sendleleni siya eQueenstown. I was really happy ke apha because I was close to home. Bese kushota nje ii-hour ezimbalwa then ndifike eNgcobo. So yeah, enjoy. Ibhasi eka-escort xa koshona kusekhona napho. Banamqanda buza vele uba dumi na. Vulani funu ngeminwebukazi, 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 Vulani inhliziyo nizole ngomoya, nimamele kuye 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 funu ngeminwebukazi. Afonele undothile. Sasindwa uba Intombi yaseNgcobo. Ndashiyeka noshiyeka ke sana. You're right. Hayi, ndisazondimoya ozombona okwangoku. Bayeza abanye. Inkosi kakhulu. Mna ndizithandela amanzi shem. Uxoka but ungayithatha yona nje. Oh, emixwayo? Uoros. Oros. Okay, sayoyijonga ngapha. Mna ndifuna amanzi. Mna ndasela amanzi mna. Yho, ivulwe njani ke ngoku? Amadubhu liyatyiwa? Ndityale. Hayi, mntamkhulu, ayityiwa le nto. Qhumza amadliso le. Kaloku suyitya nalena 'cause lena ayoyo loo nto, ayityiwa nje le nto. Ayityiwa loo nto. Kuthiwa for external use, tamkhulu. Sendisho kaloku uba ndandiyitya. Yho, hayi yini bethuna niyazitya izinto. Okay. Ngoba ufikela apha. Uzothi ke ngoku umfukini ucembe uyofika phaa ulale napha. Umthetho. Abelungu badala tata. Uba uzawuthi lilahlekile eliya ikhompyutha izawukutransfera bafika aba bantu bayigqibile yonke kweli khadi lakho. Uzawuthi shiya wena, uzawufika kungekho Ah, siyayilele phaa ngoku leyo. Naleya imnyama ne? Ifuna ingca. Itshe. Yawuhlutha lapha. Naleya imnyama uzoyithatha? Ya ilimnyama le. At least leya iyazi. Yona uba ndiyishiye ndingayifakanga apha eyadini. Ngoba uyawusiye kude naye. Izawugqitha neziya. Ewe. Aseyahlala emnyango. Sohamba phi thina? Molweni, no ndizawwenza i-voice over kwezi video sendizithathile because kunzima uthetha, andisaqhelanga. So ndisezilalini, kumnandi, ndilele kamandi, kukho inkungu, I think kuzoba shushu. Kusapholanga kamandi mani, phole kamandi, ingqondo ipholile. Ngathi ndizandishiya eKapa shem. Xa ngathi umbane awukho yazi. But ndizotshaja ifowuni yam, iibhasi eziyi-3 zevlog seziredi. Namhlanje ndiyazama bangathethi isilungu, akuthethwa isilungu apha. I think ndizoyibona ifemeli namhlanje, like enye ifemeli, because apha ndim utamkhulu qha. Exactly how I wanted it to be. It's me and my grandfather enjoying ourselves. Sizipholela. And yeah, kumnandi man, kumnandi. Yile nto bendiyifuna. So andithandi ukuza ngoDisemba. I think ndiyathanda eli xesha, even though iholiday ingaka. So ndiyathanda ukuza apha ngeli xesha because akududuma kuba shushu okanye kuyasibakala nje, but akuzududuma. I like that. And then what else? Oh, ugqibela kwam uba kunye notamkhulu qha probably ngoku ke ndandiphaa ko-6, 7, 5 years old, yabo. So ever since bendimane ndisiza apha nefemeli mhlawumbi xa kukho loo nto, but ke ngoku ndaba litshipha laseKapa, yabo. So ndiyabuya ke ngoku. So it's the first time ndiba kunye notamkhulu, like bendim naye qha abakhoyo. So that's nice. It's actually le nto bendiyizele, bendifuna besithi sobabini siphole. Sesho uba bendingamayindi uba akekho omnye umntu. Even though bendiligwala, I was like, yho, ndizawuhlala nabani apha? But like, ndizawuhlala notamkhulu. Sihleli sobabini phaa, siyancokola, senze yonke into. So kumandi wethu, kumandi. Ndifuna unibonisa igusha netyiphu. Yabo, zime zonke phaa. Andifuni ziflayele phezu kwentloko yam, but iigusha ziphaa ngaphakathi and then ziinkukhu eziya. Andifuni uxholwa, yho. Relax. I just want to take some pictures. Oh, they look so cute. I just want to take some pictures. Okay, relax. Hi. Hi. Yho, nantsi enye inkukhu isiza. Iyaphi? Okay, let me take a picture of yours. Okay. Hey. Hi. Yho, ayiziyayihlafuna into, mama. Idibe ngathi kukho amanzi abalekayo. And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray. For all time's sake. As time goes by. It's been a long time. So i-plan was to come apha ekhaya, then ndiye kumakhulu wam e-All Saints, because umakhulu use-All Saints. Yeah, so ndiyakhawulezisa ngoku, funeke ndigqibe ezi mpahla and then utamkhulu usayolanda ibhokhwe yakhe and then funeke ndigqibe xa efikile. I don't know if ndizolenza ixesha, but can you tell I'm happy to be home? Can you tell? I'm very happy. Part 2 we-vlog yam. So my vlog has two parts. The first part xa ndisiza apha and ndifika apha kwatamkhulu. The second part xa ndisiya kwamakhulu, yabo. So yeah. Also the TV is on because the power is on. So yeah, I'm gonna charge my phone. So charge the phone yam, then ndiye phaa. I'm so sorry, but i-vlog yam ayizufana nezi hot zabanye abantu because bona xa besiya emaXhosa most of the time bayela for imicimbi, so sube kugcwele khola vibe. Apha it's just me and my grandfather, so hopefully we enjoy still. But anyway, ndithetha kakhulu ingathi andikho late. Let me charge the phone ke ngoku, and then I'll talk to you guys when I'm ready. Maybe it's the usual. Amabheka, chips, chicken, not the same. Awunayo ibrush tamkhulu? Ibrush. Brush. Andizazi izinto zilapha. Uba zawulungana jonga phaa. Irayithi le. Xa uzicacise izinto. Ezi. Khawuthi ndiphinde ndimamele laa nto ebeyithetha laa tata. Zezi zinxulumana nomongo, calcium. Yeah. Zinxulumana nee-joints, ukhuhleka kwazo. Yeah. Ezo. Yeah. Ewe, once, twice a day. Busoyithathile? Sendiyiginyile. Uthi zikwenza uphile ungekagqibi nozisela. Ndizazithela chu wena kho ngxaki. Ewe. Hayi, uzawuba right. Uzawuba right. Ndizazithela chu. Ndimthembile uDr Qubuda, uyayazi into ayenzayo. Amayeza wakhe antswempu ayasebenza shem. Ne? Upha apha khona. Upha eKraaifontein. Ewe, ulapha eStraightini. Ewe, Voortrekker. Ndiyambona laa gqirha upha ulo, ndimbona ngezinto ngala mahlamvu. Ndiyamazi. uDr Qubuda. Mna ke laa nto ndithi fama zinto zamasilamsi. Wafundele shem amayeza akhe and abantu abanintsi bayaya phaa kuye. Ndiyambona phaa eKraaifontein, ndiyambona. Ndimbona ngala mahlamvu. Uyayibona le nkolelo uthi unayo ngosela amayeza, uvele uzive ingathi sowuphilile. Ewe kaloku, uba kufika iyeza, uvele ube nethemba. Uvele uphile, lingekasebenzi nosebenza. Laa ndawo ibibuhlungu uyibone ngathi ithomalele. Kanti ayikasuki. Qala ithemba. Yeah, qala ithemba. Kuthiwa yi-placebo effect. Utamkhulu ne-placebo effect. Kuba laa nto usele iyeza, uvele uphile kodwa likasebenzi because unethemba lokuba liyaphilisa elo yeza. Unaloo nto shem. Athi ke mandinantsike, mandikline nje, ingasiba ngumsebenzi obhadleyo, mandikline iyadi, ndincothule ezi zithole zingasebenzi. Uzawundinqanda ke ngoku xa ndisiphula izithole. Uthi hayi, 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 zii-flowers ezi. Suzincothula, and ke ngoku izi-flowers nje is my medicine. Yeva? Ngamayeza. So ezaa nto bazityalayo bona zizinto abazisebenzisa njengamayeza. Nezi zinto nezi roses. Abafuni ntwana ngazo. Hayi shem. Iinbrushes akamandi ndiyayithanda. Ungahamba nayo. Okay, inkosi. Ungilobola nini phakathi kwayo? Ungazilimazi sapha ndikuvumela. Hayi, ndiyakwazi tamkhulu. Wagula phaa eKapa kwezinto ze-infection. Yho, hayi ke. Ndamsesibhedlele. Okay, ndiphekele utamkhulu for the first time. Usisanda niyabonana? Andikwazi upheka, but I tried. At least utamkhulu uyakwazi ukutya kwam, because wandigqibela ndingakwazi nopheka, ndisemncinci yabo. So ndimzamile at least. Kuyatshisa. Iqalile oba bushushu balapha. Bekutshisa kanjani izolo? It was too hot yesterday. Liphumile eli langa? Libuyile. Yho. Yityani, nanoma lijonga kum. Le TV wena wawuzalwe ikholi. Iyakwafana isithi le TV. Oh, uyagcina sa. Uzihlalise endlini? Ewe, ndifuna zihlala apha ngoku, ziyabiwa kaloku. Yho. Ndifuna zihlala apha ngoku. Masadiki. Zikhule kuqala. Kube ndala. Zizovela. Khathi nto. Oh, kukho kukho netyipha encinci. Kukho ityipha apha. Amantshontsho. Amantshontsho. Hayi. Usavula kulaa 8 kona. Uzala isitshixo phandle, sazi uba kwezaa nto abe ndihleli kuzo. Okay. Ndifuna ukubonisa something kulaa ndlu katamkhulu. If isekhona phofu le nto ndifuna ukubonisa yona. Uthe ndimthathele izitshixo zakhe ayovula ngaphaya. Kuyatshisa. Nedrama ke la nje. Sizo ezi. Usenayo la picture yam? Usenayo la photo yam? La photo yam le ndandisekrish. Livele nje ilanga liqaqele. Yhu, apho livele khona. Oh, ayisentle. Xa kuhle kangaka. Akusekuhle. Nantsiya ifoto yakho. Utamkhulu usayigcinile ifoto yam. Oh, so cute. Ndandifunda eNompumelelo. Ikrishi yam sana, andisayithandi. Oh, so cute. Hawu uyagcina yho. Ndithi hawu uyayigcina into. Yho, andisayithandi. Hayi, ndizawuyenza ntoni into ebekiweyo. Looks a light. Ngoba ke zinto zidisplaywe nje. Ibitheni le? Yayitheni? Ziyafyuza. Akho kudala ikhona, mhlawumbi iye yafyuza. Hayi. Uqheke kuku. Oh, iqhekekile. So ngingene ku-Edcon katamkhulu. Literally yonke into endiyenzayo apha, I feel like ndiye ndayimediteyitha ngaphambili. Bendiyicamngca uba okay, xa ndifika ezilalini ndizawukhe ndiye kulaa Edcon katamkhulu, because ugqibela kwam wayenepicture yam phaa. Literally yonke le nto bendicinga uba ndizoyenza apha ndiyayenza. And then bendifuna unibonisa also le picture utamkhulu ayigcinileyo kwistendi sakhe. Yho, ayagcina sana. So yeah. Yonke le furniture yakhe wayethenge ngosasihlala sonke eKapa. Kuze sihlale eKapa, eCape Town. Sasihlale Lower. So ndivuyiswa nje yilaa picture yam ihleli phaa. Oko yayihleli phaa. Every time ndisiza apha, picture yam ihleli phaa. Because I'm the favorite granddaughter ever. It's giving. Poof, I am. I'm the favorite granddaughter. So of course, picture yam izawuhlala kwi-display. Wait, ndiyadlala man. So yeah, but I think I'm the only granddaughter katamkhulu. Ndikuphela komzukulwana wakhe oyintombi. Kanye ndiyaxoka. As far as I know, I'm the only granddaughter. Une-grandsons. Unabazukulwana abangamakhwenkwe. Ngona umlomo wam ndandiwubumba because amazinyo I think ndandingenawo okanye ayephela or whatever. So oko xa ndincuma ndandithi. But ekuhambeni kwexesha I learned to embrace uncumo lwam. Ndithi hello. Huh? Bulisa. Bulisa bani? Bulisa uYouTube wam. Bani? uYouTube. Khona into endiyenzayo. Oh. Ewe. Kaloku thina sizazi izinto ezininzi. One thing endingakwazi uyenza shem kupaka. Le nto kuthiwa kupaka. Upakisha impahla. Upakisha impahla man. Hayi, andikwazi upaka shem. Hayi, andikwazi upakisha impahla mna shem. Suitcase igcwele ithe. Kaloku ngoba ndibuze ikhazini yam uba iweather injani apha. Uye wathi kumane kuba shushu, kumane kubanda, so mandiphathe at least impahla noko. Xa kubandayo ndibe so-30. Naxa kushushu noko. Kodwa ndingayiphethanga. Phethe neempahla ze-content, kunzima kuya le nale. So ndigqibile ngoku upakisha. Igcwele kwayona le bag jo. Ndingabuya ngolwesibini, but khona iinto ze-content. Yhu, hayi suka. Ingxaki andifuni ukuphatha i-suitcase naxa ndiyapha. Yhu, hayi, izandisokolisa. Kwale nto seyisinda, so ndonqena uba ndiphathe iinto ezi-2011. So, but anyway, nebhegi yam igcwele apha, yho. Otherwise ndigqibile. Sizohamba ngoku. Yhu, liyatshisa ilanga. At least kodwa namhlanje kukhona umoyanyana. Ke andanoba sizawuva. But noko kukho umoyanyana. Umntu uzawutsha apha, uba uzawuhamba ngeengalo shem. It's too hot. Ndifuna noye, I think xa ndifika etown, ndizoxelela umakhulu wam uba angakhwela aze, because sifuna ukwenza igrosaranyana encinci before ndiye endlini. Before ndiyobabona, ndiye kubo. Funeka siqale ngegrosari. Yho, khawujonge le nja indiqhawulela ilokhwe, indimoshela ilokhwe. Ezi zinja zindwebe, ziyandiphaphela, zi-obsessed ndim. But yeah, sawugqitha eshop. But ndizamxelela xa sesifike etown, because from abahlala khona e-All Saints umakhulu wam, it's like 15 to 30 minutes ukuya etown. I don't know though uba imoto uzayifumana immediately. Mhlawumbi ndimxelele aye etown, because andifuni uhlala ixesha elide. Otherwise kukufitshane etown from phaa. But mandimxelele xa in fact mandimfowunele ngoku. Ndimxelele makalungise aye etown. Ndizawudibana naye phaa. And then xa ndifika mna etown, utamkhulu uyandidropha phaa. And then Wayesaso ndiyothenga amanzi. Enye ibhotile nje. Can't wait uba nemoto ndenze le nto. But ndizoyi like benalaa nto ihlala apha and then ifowuni yam indijonge xa ndiqhubayo. But anyway, did I show you guys my driver's license? Ndine-driver's license otherwise. Ndine-driver's license, ndingumqhubi osemthethweni, o-certified. Ndingumqhubi. Iyatshisa. Iphi ke ngoku? Oh, ndingumqhubi osemthethweni. Ndingumqhubi osemthethweni. I don't know, the best thing about the license is that I literally had this picture of your driver's license endiyithathe ujongwa phi? Ndine-picture enje yale pati endiyithathe kuPinterest, ndayifaka kwi-vision board yam olu hlobo. It's literally the same size as this, and I got it. I was like, manifested. That's manifestation right there. Manifestation leyo. So yeah, I got my license and I'm so happy. Ndine-driver's license. In fact, ngendiqhuba le moto, but hey, hayi inzima. Ukhubone laa nto yoba umntu abe nendlela yakhe yoyidrayiva imoto yakhe, ngoba ayidrayiva njengezinye iimoto, inendlela yayo eyaziwa ngumntu wayo. So I cannot. But anyway, ibhayiki mos ayifani nemoto encinci, because i-clutch ayifani nemoto encinci. Mna ndazileyo imoto encinci. Otherwise, undithembe kwi-incline, I'm very good at that. Yho, andisavuyi uba lapha. I'm so happy. I'm so happy. Khawuthi ndenze uTikTok futhi. I'm gonna say, before ndizapha, like I've been meditating. Meditating? Ukucamngca. Anyway, bendicamngca uba how my stay here is going to be. Uba kuzoba njani, yabo? Nalaa nto yalaa picture ndinibonise yona, ndimeditatile nayo. Yintoni? Anyway, ne-content that I was gonna take. So I've been going through TikTok, no YouTube, watching other people's YouTube videos. Zalapha emaXhoseni. But koma kwabo ke baye ngexesha ekho imicimbi and stuff. But ke mna I'm just here to see utamkhulu wam nomakhulu wam. So khona into irritate apha. Okay, so but mna ndizobona nje. I knew uba kuzoba quiet like this, and I like it like this. I like it like this. Masincokola notamkhulu and stuff. But yeah. So sizawuhamba ngose All Saints. I'll show you guys everything about the All Saints. That place, this place, they hold a special place in my heart. Because kusekhaya. It's good to know I can always come here when izinto zinzima eCape Town. Even though bendili cheaper, but I think from now on ndizawuza apha as often as I can. Probably not ngoDecember. Iwes ngoDecember kukhona kwimicimbi, but I don't get along with thunderstorms and that bad weather yalapha xa ngoDecember. I don't like it. But I'm gonna try wethu. Yhu, andithandi nyhani shem. Ingase at least ndingabi ndedwa, akunoba mandi. Akunoba mandi ke ngoku, because andiyithandi ii-thunderstorms. But anyway, I'll see. I'll gather up some more courage so that I do that. So that easy. I probably should start editing because this is California. Bye, I love you. Ifuna nje ukuyawusevisa umbane ngokuba kutshela nto uzowucaca. Hayi Thixo unentlonto solo uba nditsho. Jonga uba indlela isiya kulaa ndlela leya. Ewe.